Choca el Corolla primero. Seguido el Celica blanco, choca también. Disimulan un rato pero te alcanzan porque te alcanzan XD. El cambio de su velocidad es obvio. Ahí vienen, me alcanzan y sobrepasan, pero logro mantener distancia por el rebufo y nitro. El Corolla vuelve a fallar en esta curva y queda detrás. Ahora interesante la aceleración que se ve al final por parte del Celica que va delante mío.